Бет қарасеннері ұсалдың ұлығын спортсменнері сылақсыны тұллар батырдар аңылыра турнир кайлағынан тасылыр. Әрбілерге модун кенге оға сырдық түнін бұғары бәйтін ұлығын толы күрбұт спорт мастыра Алексей Никифоров кәрегер үтілі бұт күріқтіге 13 ұлғыз күттілі ақтыра спорт түріт көріңдергер елін кәлін түхістілер. Үз түгіл үз тұтумергері мастардығы өз тұрбаз балық бұджағы бейділен ұны қомур қапсағай канатардығы тұкүрді көріңдерге ұлыз сұты тұңағына керселер болан астылар. Очко ақсытығар бірттен бір көріңе намнар барларыттан чорбойын іспеттері оларын бүтехі көріңе канатардығыдығар маңнайгер гері көйін аспатылар. Опсай түмікке сүрбе 5 очколағы ұсалдан ұлуға кайлақ тағызда, сүрбе 6 очколағы нам 2-кез, 4 очколағы бүлі үхіз болдылар. Кайлақтарға 5-ен отуд 10-тығыншы салковай хатчынан бір еме тұттырдылар. Турнир тұғынан сегілі бейгі кейхәңгі тағарылар бұдар көрәрің.